that summer is always warm. When I was little girl, when I was child. Me kõik hoolime oma lastest ja tahame neile parimat ja sellepärast me oleme oma lapsi vaktsineerinud. Me ei teadnud, mida see endaga kaasa võib tuua ja et vaktsiinidel võivad olla tõsised kõrvalmõjud. Toome teieni 2019. aasta suvel toimunud suur seminari kokkuvõtte. And the only thing that matters then is that your heart stays warm. I've seen the winter without snow, and that winter came and took my dream away. Vaktsiini vastasust kui liikumist ei ole olemas. Vaktsiinikahjustustega laste vanemate ühingu liikmed ei ole ise hakanud vaktsiinivastased, vaid enamus on oma lapsi kohusetundlikult vaktsineerinud. Alles peale isiklikku negatiivset kogemust oleme hakanud vaktsiiniteemat sügavuti uurima ja endale selgeks teinud ka mündi teise poole. Vaktsiinikahjustustega laste vanemate ühing loodi sarnase kogemusega inimeste poolt. Kõigepealt me otsustasime, et me lööme avaliku Facebooki grupi, selleks on siis praegu see ravimite vaktsiinide kõrvaltoimed, ja me jätsime ta meelega avalikuks, et nii arstid, ajakirjanikud, lapsevanemad, kõik saaksid lugeda. Meil hakkas tulema hästi palju kirju gruppi vanematelt. Ja peale seda me otsustasime, et me loome selle ühingu ametlikult, et mis me siis ikka nagu varjame, ja 21.12.2018 me lõime selle vaktsiinikahjustusega lastevanemate ühingu. Tegime üleskutse saata meile vaktsiinide kõrvaltoimete kohta lugusid isiklikest kogemustest. Palun saatke oma lugusid, kellel on lapsel vaktsiinide kõrvalmõjusid. Ja hakkasin juba arvutit kinni panema, et õhtu kell 10. Ja tõtte, mul hakkas niimoodi lugusid tulema, et ma poole ööni kella 2 lihtsalt tuli vanemate lugusid. Ja mõtlesin, kuidas see saab olla võimalik, et mitte keegi sellest ei räägi. Ja ühingule on saadetud lugude juures väga paljud vanemad ütlevad, et oma järgmisi lapsi ma ei ole vaktsineerinud ja me oleme väga õnnelikud, et me saime teadlikuks. Ja need lapsed on nii terved ja rahulikud. Ma pole kuulnud kedagi, kes kahetseks, et oi, mul jäigi see laps vaktsineerimata, et täitsa jama. Aga vastupidist kuuleb kogu aeg. On oluline mõista, kuidas meid mõjutatakse ja millisel moel ravimifirmad oma tooteid müüvad. Kui valet korrata piisavalt kaua ja piisavalt valjult, siis me hakkame seda uskuma ja see talletub meie alateadvuses tõena. Arvo Soomets, kes on hariduselt veterinaar, töötanud 3 aastat vaktsiinilaboris ja 16 aastat ravimiäris, tutvustab meditsiiniäri tagamaid. Manipulaatorid on need, kes tahavad meie käest kasu saada. Iga hinna eest kasu saada. Ja fakt on see, et ravimiäri ja vaktsiiniäri ja üleüldse meditsiiniäri, ta ju rajaneb kasumil. Sellepärast, et neisse süstitakse mida? Hirmu. Hirm oma homse ja ülehomse päeva ees. Kas nad homme saavad veel tööd? Ja neid inimesi, kes võtavad seda manipulatiivset informatsiooni, mis tuleb meediast, täie absoluutselt tõe pähe. Jumal hoidku, neid on hirmuäratavalt palju. Täpselt samamoodi käitub meditsiinitööstus. Ta võtab ja räägib meile mingisugused hirmulugusid, võltsitud hirmulugusid, ja nendest päästmise au võtab ilusasti naksti enda peale. Nende suurte hirmulugudega on meist tehtud klippmõtlejad. Klippmõtlemine on see, kui inimene varustatakse meeletu koguse informatsiooniga, mida ta ei suuda alla neelata ega läbi seedida. Ja kui üks ports informatsiooni on ära tulnud, siis enne kui ta suudab seda seedima hakata, siis jookseb peale uus ports informatsiooni ja uus ports ja uus ports. Ja lõpuks on nii palju informatsiooni, et me enam ei orienteeru stereotüüpselt informatsiooni, mis loob sellise stereotüübi, et meditsiinisüsteem on see, mis meie ainukesena päästab. Et selle nina ja selle sabakandi vahel on inimene, selline terviklik. See on see, et meile räägitakse, et
vaktsineerimata inimesed on vaktsineeritud inimestele ohtlikud, et kui nüüd toimub mingisugune nakatumine, siis läbi vaktsineeritud inimeste, kui toimuvad vaktsineerimata inimeste, kui toimuvad järjestikused passaažid, ehk haigus kandub ühel teisel, siis haigus läheb järjest tugevamaks, võimsamaks ja lõpuks niidab maha absoluutselt kõik need, kes on vaktsineeritud. Ja selle klikiga ehk klipiga on käivitatud terve stereotüüpne mõtlemine ja kõik inimesed on valmis seda vaktsineerimata inimest ära lintsima, üles pooma, maha laskma. Üks näide stereotüüpsest mõtlemisest on see, et rahvatervise spetsialistid räägivad meile, et Maailma Terviseorganisatsioon nõuab vaktsineerituse teatud taset. Tegelikult ei saa Maailma Terviseorganisatsioon midagi nõuda, kuna tal puudub selleks juriidiline õigus. Ta saab ainult jagada soovitusi. Riigid koostavad rahvusliku immuniseerimiskava, mis üldjoontes põhineb Maailma Terviseorganisatsiooni soovitustel, kuid spetsiifiliselt riigi epidemioloogilisel olukorral. See on 3 olulist asja. Esiteks, Maailma Terviseorganisatsioon midagi ei saa kästa, midagi, et nõuab midagi. Nõudku, aga ta ei tohi nõuda. Ta ainult võib soovitada ja meie asi on vaagida, kas me võtame nüüd selle vaktsineerimise oma immuniseerimiskava või mitte. Spetsiifiliselt riigi epidemioloogiline olukord. Kas ta meil ikkagi levib? On levimise potentsiaali? Kas ei ole võimalik kuidagi teisiti ära hoida? Võib-olla see haigus juba näitab languse tendentsi. Sellest peaks lähtuma, kes on need inimesed, kes meil immuniseerimiskava koostavad. Eestis ei ole olnud nakkushaiguste epideemiaid, et õigustada pidevat uute vaktsiinide lisamist meie laste immuniseerimiskavasse. Riik ei tunne huvi haigete ja puudega laste arvu suurenemise põhjuste vastu. Vaatamata meie meditsiini ja IT-süsteemide arengule ei taheta Eestis avalikult rääkida autismispektri häirega ja hüperaktiivsete laste ametlikust statistikast. Tundub, et tegu on tabuteemaga, mida ei taheta avalikustada, kuna olukord läheb hullemaks iga aastaga. Teine näide meie mõjutamisest on valikulise statistika tegemine. Puudega laste arv on viimase 10 aastaga 2-kordistunud. Meie arstid räägivad, et meie tervishoiusüsteem on läinud nii heaks, meil enam peaaegu, et ei olegi imikute suremust ja me oleme niivõrd nii-öelda arenenud. Aga nad räägivad teile ainult teatud ridu. Nad näitavad teile ainult mingisugust statistika, mingit pisikest osa. See on meie puudega laste kasv. Aastast 2009 kuni 2017 on see 2-kordistunud. Puudega laste arv. Kas mina küll ei ütleks, et meie tervishoid saaks väga hästi hakkama. Avaliku arvamuse suunamine toimub läbi meedia. Eestis on suur osa meediast erakätes, kelle eesmärk on kasumit teenida. Seetõttu valitakse teemasid, mida kajastada. Teatud teemad ei pruugi meeldida reklaamitellijatele. Vaktsiinikahjustustega laste vanemate ühing on soovinud avaldada artikleid, mille peale on tulnud eitav vastus põhjendusega, et teema ei sobi meediaväljaannete reklaamitellijatele. Mulle on 2 ajakirjanikku öelnud, kui nad on tahtnud isegi siiralt meie nagu infot paljastada või mis paljastada, kirjutada meist avalikult, siis neil on kõrgemalt poolt keelatud meie sugustega suhelda või seda nagu sellisel kujul avalikustada. Ka arstide hulgas on neid, kes mõistavad, et vaktsiinidel võivad olla tõsised kõrvalmõjud. Kahjuks ei julge nad sellest oma töökaotuse hirmus kõva häälega rääkida. Kuidas meie suud kinni pannakse, ka meie teadlaste suud, kes valutavad südant. Sest keegi ei taha oma töökohta kaotada, keegi ei taha oma õpitud kutsest ilma jääda. Temal sai alguse sellega, ütleme see ahistamine või ähvardamine, et ta osales ühes vaktsineerimisalases dokfilmis umbes 10 aastat tagasi, üks Kanada dokfilm. Ja ta lihtsalt rääkis väga niimoodi soliidselt, et kui ta teeb oma laboris analüüse, et siis 3-aastastel lastel on samad bioloogilised markerid nagu 80-aastastel vanuritel.
näiteks oksüdatiivne stress ja siis ta tõigi välja, et selle tõttu on ka tänapäeva lastel juba 3-aastaselt on reumatoidartriiti ja selliseid haigusi. Ja ta lihtsalt ütles, et tema arvates, et see on seotud massvaktsineerimisprogrammidega. Ja tema labor siis tegi ka analüüse nende kohtukeisidele, kus oli näiteks autistliku lapse vanemad või surnud lapse vanemad, siis nõudsid kahjutasu, et siis tema nagu tegi teatud analüüse ka kohtutele. Et see on ilmselt üks põhjusi, miks ka ta labor taheti sulgeda. Kes tunneb vaktsiinide ajalugu, see teab, et vaktsiinid ei päästnud maailma. Haiguste kadumisel on mänginud rolli puhas vesi, hügieen, paranenud toitumis-, elu- ja töötingimused. Paljud ilmselt ei tea, kuid suremus enamusse vaktsiin välditavatesse nakkushaigustesse langes palju varem, kui vaktsiinid kasutusele võeti. Näiteks suremus läkaköhasse ja leetritesse oli peaaegu nulli langenud ajaks, mil vaktsiin turule tuli. Samasugune langus toimus ka sarlakitega, kuigi sarlakite vastu ei ole kunagi vaktsiini olnud. Aga võib-olla me oleme hakanud ennast pesema. Võib-olla on seosed hoopis milleski muus. Hügieen on läinud paremaks, toitumine on läinud mitmekesisemaks. Midagi on äkki mujal muutunud. See pole mingi uudis, et sotsiaalmajanduslike tingimuste paranemisel taandus ka suurem osa nakkushaigusi, sest kadusid just need levikut soodustavad faktorid, paranes toidu ohutus, vee kvaliteet ja nii edasi. Kuigi vaktsineerijad ei taha seda tunnistada, sellest me oleme juba kuulnud. Vaktsiinide ajaloos on mitmeid dramaatilisi sündmusi, kui vaktsiinid ise põhjustasid haigusi ja surma. 1871. ja 72. aasta Inglismaa, kus oli vanuses 2–50 rõugete vastu vaktsineeritud 98% elanikkonnast, koges kõigi aegade hullemat rõugeepideemiat, suri 45 000 inimest. Samal ajal Saksamaal, kus oli vaktsineeritud 96% elanikkonnast, oli lausa üle 125 000 surmajuhtumi. Saksamaal algas 1940. aastal sundvaktsineerimine difteeria vastu. Tulemuseks oli 5 aastaga difteeria juhtumite kasv 40 000-lt 250 000-le. 1960. aastal avastasid 2 viroloogi, et mõlemad käibel olevad lastehalvatuse vaktsiinid sisaldasid SV40 nimelist viirust, kuna need olid valmistatud kasutades ahvide neere, mis põhjustab vähki nii loomadel kui ka inimese rakustruktuurides. Miljonid lapsed on vaktsineeritud nende vaktsiinidega. Ühendkuningriikides oli aastatel 1970–1990 üle 200 000 läkaköha juhtumi, mis ilmnesid täielikult vaktsineeritud lastel. 1977. aasta. Dr. Jonas Salk, kes lõi esimese lastehalvatuse vaktsiini, tunnistas koos teiste teadlastega, et massvaktsineerimine lastehalvatuse vastu oli suurem osa lastehalvatusse haigestumiste põhjuseks üle terve USA alates 1961. aastast. Väga suur edulugu oli rõugete kadumine, see on vaktsineerimiste edulugu. See edulugu on paraku üsna dramaatiline. Vaktsineerimise tagajärjel suri mõnes kohas rohkem inimesi kui haigestumisel. Pärast rõugete panekut hakkasid inimesed massiliselt haigestuma tuberkuloosi, B-viirushepatiiti, süfilisse, leeprasse, sest vaktsiini valmistamiseks kasutati saastunud inimseerumid. Tookord ei olnud mingit ettekujutust, mis seal inimseerumis võib olla, arvati, see on steriilne, võeti verd haigetelt ja tervetelt, haigestus ja suri 1700 last süfilisse vaktsineerimise tagajärjel. Aga Jenner võttis portsu mäda ja pani suraki ja sellest tulid mitmed 100 000 surmad, nii et Bismarck tunnistas ka, et rõugete vaktsiin on täielik läbikukkumine. USA-s avaldatakse aastal 1909 ettekanne, milles väidetakse, et enne rõugete vastaseid vaktsineerimisi oli vähktõbi praktiliselt
tundmatu haigus. See oli nii, et 20. aastatelgi oli teada, et õppejõud ei leidnud ühtegi patsienti näiteks kopsuvähiga, et näidata tudengitele. No ei olnud. Me teame, missugune haigestumise pilt on meil praegu. Vähktõve ja tuberkuloosi põhjuseks arvati siis vasikate seerumi kasutamine vaktsiini valmistamisel. Peab ütlema, et massvaktsineerimistega, just massvaktsineerimistega alustati siis, kui puudus igasugune teaduslik teadmine, kuidas immuunsüsteem töötab. Kui teatud hulk inimesi ühiskonnast põeb haiguse läbi loomulikul teel, siis tekib eluaegne immuunsus ja sellest tekib omakorda karjaimmuunsus. Vaktsineerimisega aga ei saavutata karjaimmuunsust mitte kunagi. Kuid ometi see ei ole karstidele saladus, et loomulikult teel saadud immuunsus kestab palju kauem. Vaktsineerimata lapsed, et umbes 4-5-aastaseks saamisel nad on immuunsed loomulikult. Peaaegu kõik, 99,7% lastest olid immuniseerunud loomulikul teel. Vaktsiin on raviaine. Ma ikkagi arva, et see nii on. Sellepärast, et me teame, et ravimeid kasutame siis, kui inimene on juba haige. Midagi on juhtunud. Juurde vaja midagi lisada või parandada või midagi ära võtta või midagi niisugust. Vaktsineerimise puhul meil on ees absoluutselt terve inimene, mida tervem seda parem, haigeid ei tohigi vaktsineerida ja siis teeme ta haigeks. Mõnikord. Aga see, kas immuunsus tekkis peale seda vaktsineerimist, seda me ei tea. Kui me kuskil midagi tahame hävitada, siis peaaegu igal haigustekitajal on mitmeid serovariante ja need rõõmsalt hakkavad tööle ja veel võib-olla hirmsamalt kui eelmised, sest eelmiste vastu meil juba mingi immuunsus juba on, me oleme nendega kohtunud. Ja tänased vaktsiinid on siis immuunsüsteemi vägistamine. See tuberkuloosivaktsiin, mis Eestis tehakse, tema nimi on BCG ja BCG vaktsiin on Taani sõjaaegsest tuberkuloosi vormist. Ehk siis ta on meningiitse tuberkuloosi vaktsiin ja ta on nähtud ette, et teil ei tuleks seda Taani sõjaaegset ajutuberkuloosi. Ja seda tehakse siis veel mõnes riigis, kus on palju lolle. Kui teie perekonnas on tuberkuloosi koormus, näiteks vanaisal, või teil on endal kopsupõletike olnud, et on teada, et kopsud on olnud nii-öelda teie suguvõsa nõrk koht. Lapsed sünnivad, nad on juba nõrkade kopsudega. Kui nad saavad veel selle ajutuberkuloosi vaktsiini ehk BCG vaktsiini, siis nende hingamisteede nii-öelda nõrkus torkab eriti silma. Neil on väga kergesti tulevad kõrvapõletikud, hästi palju rikutakse ära nii hingamisteesid, aga ka väga suur osa sellest, meningiit on ajupõletik. Ja see tekitab siia lapsele kuklasse või teile ka endale siia kuklasse sellise pinge, et teil on kogu aeg selline tunne, kui teil on nagu näiteks keha on mingisuguses nakkuses või ta on põletikus või sööte midagi halba, siis siia taha tekib selline pinge, et ei tea, mida teha, kogu aeg on pinge. Ja need on need lapsed, kes siis on nagu kogu aeg rahulolematud, nad on kiuslikud, nad tahavad sellest vaevast lahti saada. See on DTT-ga töötlemine. Kuskil 40-ndatel, 50-ndatel, kuidas siis lapsi küll basseinides, kodudes, lasteaedades, õppeasutustes, neid tolmutati DTT-ga ja väga selline meeleolukas emotsioon jäi inimestele meelde. Mõne aasta pärast juhtus aga selline asi, et saabus asi, mida meie tunneme laste halvatusena, terve maailm poliona ja nimetab süüdlaseks polioviirust. Selliseid nii-öelda polio ohvrite raviasutusi oli tõesti saalide ja majade kaupa paksult täis. Tegelikult on enamus maailmast kuulutatud poliomüeliidi vabaks. Eestis oli viimane juhtum 1961. See on üle poole sajandi tagasi. Kas tõesti leidub veel inimesi, kes seda kardavad? Praegune vaktsiin sisaldab 3 tüve, mis looduslikult ei levi. Et täiesti võib öelda, et see polioviirus, mis maailmas veel levib, on puhtalt vaktsiini tulemus. Vaktsiinidel on kõrvalmõjud, kuigi meile püütakse väita, et tegemist on kokkusattumusega või geneetilise rikkega.
Kahjuks on vaktsiinide kõrvalmõjudest rääkimine meditsiinipersonali hulgast tabuteema. See, millega me kokku puutume, ongi põhimõtteliselt tervishoiu pahupool. See, mida avalikult palju ei räägita, millest arstid absoluutselt ei taha rääkida. Kui ma kuskil loengutel olen maininud sõna raviviga, siis käib kahin, käib saalist läbi. See sõna on selline tabu, et seda ei tohi üldse kasutada. Teine tabusõna on kõrvalmõju. Ravimitel ju meil ei ole kõrvalmõjusid. Vene arstid tulevad oma lastega ja tulevad homeopaadi juurde ja siis nad ütlevad, et näete, et mu laps on Asperger. Ja ma ütlesin, et sa oled nagu saanud mingid tõendid ja asjad ja et ma pärast sündi, et pärast vaktsineerimist ma arvasin, et minust läheb see mööda, sest ta on ise arst. Et ma olin nii palju näinud, kuidas see juhtub, aga ma arvasin, et mind see ei puuduta. Aga et kui laps hakkas imelikult käituma, Eestis kõik ütlesid, ei, see on normaalne, see on täitsa okei. Nii nagu siin oli, eks ju, et see on täiesti okei, kui sa oled peas segi, ajad imelikku juttu, ei püssi koolis paigal, on ju, õppida ei suuda, ja nii edasi, see on kõik okei. Aga tema läks Venemaale ja Peterburis küsiti ta käest, et kas ei tunne ära vaktsiini kahjustust või mida teile seal Tartu Ülikoolis õpetatakse. Kas teil see nagu peatükk ei ole siis nagu, et millised on vaktsiini kahjustuse tunnused? Meil Eestis ei ole seda, sest Eesti nii väike riik, siin ei ole vaktsiini kahjustusi. Kui täna tulevad meil pärast kuusikvaktsiini, mis on ju aasta aega pole veel Eestis olnud, on ju, et pärast seda kuusikvaktsiini tulevad emad lastega vastuvõttu, siis ausalt öelda, täna nagu tuleb päris käsi tõsta, sest sa isegi ei oska enam midagi anda, sa isegi ei tea, mis seal segunenud on oma vahel ja mille pärast laps on näiteks leukeemias või nagu te loete uudistest, et üllatust, pere, terved lapsed, 2 tükki nendest on leukeemias. Tegelikult, kui te guugeldate natuke, selgub, et see poliokuusikus tekitab leukeemiat. Ja ta tekitab ka lihaskäärbumisi ja väga veidraid muid geneetilisi haigusi, millele me kõik annetame üheskoos, et me saaksime need lapsed terveks. Täna see, et mulle tuleb inimene, kes ütleb, et mu laps suri 2 nädalat pärast seda, kui ta sai hooaja selle gripi ja siis selle seagripi vaktsiini korraga. Arst otsustas, et teeme 1 sutsaka koos ära. Ja 2 nädala pärast see laps suri kodus palavikku. Kiirabi oli kohal. Nad tegid kõik, mida arstid suudavad, mida pere suudab. Ta lihtsalt suri oma isa käte vahel. Ja arst lappab seda lugu ja ütleb, ma ei saa aru, täiesti terve laps, püha taevas küll. Et need lood ei jõua teieni kunagi, aga minuni nad jõuavad, sest esiteks vajab see ema ja see isa vajavad ravi. Ja siis ta hakkas lugema, siis ta sai teada, et lapsed surevad 2 nädalat pärast vaktsiini, et see juhtub lihtsalt teatud protsendi lastega. Need lood on homeopaatidele need, mille pärast me töötame, mille pärast me kunagi ei murdu, on ju, et neid imesid juhtub nagu, kui sul on väga suur protsent kliente, siis sa korjad need kirjad kokku, kus inimene ütleb, et aitäh, et kõik on nagu muutunud mu elus. See oleks nii oluline, et oleks koostöö nii-öelda 2 poole vahel. Vaktsiini infolehtedel on pikk nimekiri kõrvalmõjusid. Ja vaktsineerimise tagajärjel võib imik saada ka tervisekahjustuse. Võtame selle infolehe ja mida kõik, keda võib saada. Postvaksinaalne sündroom. Et mis see nüüd on? Vaataks veidi lähemalt kõrvaltoimeid. Näiteks B-viirus hepatiit hoiatab, et vaktsiin võib üsna sagedasti, kuni 1 juht 10 vaktsiini annuse kohta põhjustada kõhulahtisust. Iga ema, tänapäeval haritud ema, peaks ikka väga mures olema, sest me praegu teame, et meie seedetrakt on peaaegu peamine immuunsüsteemi organ. Ja nüüd see äkki täiesti terve laps peale vaktsineerimise saab siis kahjustatud. Arst peab esimese sammuna tunnistama, et on tekkinud vähemalt oletatav põhjuslik seos vaktsineerimisega. Vähemalt ta peab kahtlema, et kas äkki ei ole. Ja oletuse kinnitamiseks või välistamiseks tuleks teha asjakohaseid uuringuid ja just nimelt tegelikult spetsiifilisi uuringuid, mis kinnitavad või välistavad tavapatoloogiast erineva haiguse. Postvaksinaalne sündroom, see on siis sümptomite kogum, on haigus, ikkagi see disease, tervise ja arengurikke, mis tekib vaktsiini manustamise tagajärjel.
Esimesel aastal on meil imik praktiliselt kogu aeg postvaktsiinaalses seisundis, eks ole, 1 teise järgi, 2 kuud, 3 kuud, 1,5 kuud jälle. Ja selles vanuses muidugi võib juhtuda, et laps nakatub ka mingi päris haigusesse. Paraku meie vaktsineerijatel pole teadmisi vaktsiini kõrvaltoimete tekket mehhanismide kohta. Ei tea midagi ka ravist. Infoleht näiteks loetleb küll. Terve hulga seal, 20 on igasugused kõrvaltoimeid, aga ei ütle mitte midagi selle kohta, et millal nad tekivad. Kirjanduse järgi me teame, et osa tekivad juba perearsti kabinetis. Osa avastatakse näiteks tuberkuloosi puhul võib-olla 1,5 aasta pärast ja osa jälle kirjanduse järgi palju hiljem. Perearst ei saagi midagi teha, sest postvaktsiinaalne sündroom on spetsiifiline patoloogia. See on inimorganismile võõras iatrogeenne, see tähendab ravimist tingitud haigus, mille tuvastamiseks on vaja spetsiifilisi uuringuid. Edasilükkamise soovitus toetab asjaolu, et vaktsineerimine tehakse vanuses, mis on lapse immuunsuse kujunemise aeg. Seda me teame, et laps ei räägi, laps ei jookse, laps ei mitte midagi, aga millegi pärast arvavad süstijad, vaat immuunsüsteem, tal on juba täiesti valmis, hakkame aga süstima. Lapse immuunsüsteemi arengu kriitilised perioodid. Esimene, vastsündinu, elu esimesed 4 nädalat. Teine, 3-6 elukuu. 3, 2 eluaasta. 4, 6-7 eluaasta. 5, tütarlastel 11-13, poistel 13-15 eluaasta. Kas te märkasite siin midagi niisugust, mis teeb ärevaks? Mind teeb küll ärevaks, et kriitilistel perioodidel millegi pärast tehakse vaktsineerimisi. Miks? Ei ole mõistlik, see on 4. soovitus, ei ole mõistlik ja lausa ohtlik on teha vaktsineerimisi gripihooajal. Ei mingil juhul. Ei tohi vaktsineerida rasedaid, ma isegi ei kommenteeri. Postvaksinaalset tüsistust oskab ära tunda ja ravida vaktsinoloog. Kahjuks Eestis neid ei ole. Kes on vaktsinoloog? Ma pean kohe ette ütlema, et ma ühtegi vaktsinoloogiga pole kokku saanud, pole Eestis näinud, et need on, aga see võib-olla on siis unistus. Et vaktsinoloog on arst, eelistatud lastearst, kes on saanud eriettevalmistuse immunoloogias ja vaktsinoloogias, oskab ära tunda postvaksinaalset tüsistust ning kureerib kuni tervenemiseni postvaksinaalse tüsistusega patsiente. Ma usun, et teil ei ole midagi selle vastu, kui te saaksite pöörduda niisuguse spetsialisti juurde, kes teab kõike vaktsiinidest, kõrvaltoimetest ja annab asjalikku nõu. Igal vaktsiinil on kõrvalmõjud. Arstide sage väide, et vaktsiinid on täiesti ohutud, ei pea kahjuks paika. Vaktsiinide infolehtedel on nimetatud terve hulk tõsiseid ja kergemaid kõrvalmõjusid. Need on sinna kirjutatud lühikeste ohutusuuringute käigus saadud tulemustest. Eraldi on välja toodud turule tuleku järgsed kõrvalmõjud, mis on sageli palju tõsisemad kui esialgsetes ohutusuuringutes selgus ja millega vaktsiin müügiloa sai. Vaktsiinide kõrvalmõjudega on kokku puutunud ka paljud eestlased. Ta sündis 2000. aastal täiesti tervena ja oli hästi armas ja arenev laps. Ja nii kui ta terveks sai, tuli jälle uus vaktsiin, difteeria, teetanus, läkaköha. Ja peale seda sai ta ka lisaks oma nõrgale immuunsüsteemile närvisüsteemi kahjustuse. Aga too aeg ma ei osanud üldse aru saada, et mis asi on närvisüsteemi kahjustus. Ühel päeval lihtsalt laps ei reageerinud enam oma nimele, vaatas aknast välja või pilk oli kummaline, kriiskas, karjus, ei maganud, tekkisid tõmblused, silmad läksid märjaks, ei söönud, soolestikuga oli midagi lahti. Ühesõnaga midagi niukest, et sa ei oska aru saada, et laps on haige, vaid ta on teistsugune sul lihtsalt päeva pealt. Ja kui ma läksin arsti juurde, lootsin, et tema nüüd ütleb, et mis siis lapsega lahti on, siis ta oli väga kummaline ja pobises oma ette, et sellele lapsele mina enam rohkem vaktsiine ei tee ja saatis meid Tartusse uuringutele. Teie lapsel on arvatavasti autism ja sellest te ei pääse. Kuskil 6 kuud ma andsin talle neid rohtusi. Ja siis ma sain aru, et tavameditsiin ja arstid mind ei aita.
saatsime uriiniproovi Prantsusmaale, sealt saime tagasiside, et tal on elav hõbedamürgitus, mis tol ajal oligi kolmikvaktsiinis. Aga mul on ka 9-aastane tütar, kes kuskil siin toimetab, jookseb ringi ja tema ei ole ühtegi vaktsiini saanud. Ja hästi kummaline oli see, et kui ma sünnitusmaja läksin, siis ma olin juba nii suure šoki saanud kogu sellest vaktsiini teemast, et ma vist läbi valude iga tund tõstsin pead ja karjusin, et kui ta sünnib, vaktsiine ei tee, kui ta sünnib, vaktsiine ei tee. Ja kui meid teisel päeval välja kirjutati, siis peaarst võttis selle tühja lehe ja ma juba olin niimoodi, et nüüd hakkab tulema. Ütleb, et ei olegi lapsele vaktsiine teinud. Ma ütlesin ei. Ja see laps ei saa mitte kunagi, mitte ühtegi vaktsiini. Ja teate, see arst vaatas mulle sõbralike silmadega otsa ja ütles, et tublid vanemad, te olete endale teema selgeks teinud, kust peaks imiks saama B-hepatiiti ja tuberkuloosi. Andis seal paberid ja ütles, head teed teile. Et isegi sellist arsti oli siis 9 aastat tagasi võimalik ITK-s kohata. Ma ei tea, mis ta praegu ütleb vanematele. Hiljem kuulsin tuttavate käest, et meie ämmaemand, kes siis minu lapse vastu võttis, samamoodi ei vaktsineeri oma lapsi, tutvusringkonnas veiniklaasid, aga räägib ainult, kui kahjulikud on vaktsiinid, ärge tehke. Ja siis möödus 6 aastat ilusti ja läksime kooli tõendit saama oma perearsti käest. Ja kui ma kabinetti läksin, vaatas ta seda tühja lehte ja ütles, et nii, kus te 6 aastat käinud olete? Ma ütlesin, et mitte kuskil. Oota, mis te tahate öelda, et teie laps ei olegi haige olnud? Ma ütlesin, et ei ole. No siis ta oli muidugi väga pahane, et kõik vaktsiinid on tegemata, sest te kujutate ette, et 3 aastat tagasi täiesti normaalne perearst ütleb, et kas te teete nalja, Läti poolt on laste halvatus siiapoole tulemas. Et ühesõnaga ma olin perearsti juures oma 6-aastase terve tütrega nagu mingisugune vaenlane. Ja siis ma mõtlesin, et kas tõesti on võimalik, et arst ei tunne rõõmu tervest lapsest, vaid tal jookseb silmes oma 95% plaani täitmine ja ma ei tea, siis lisaboonused kõigi ravimite eest, et ta oleks haige või miks ei tundnud ta rõõmu. Läksin kooliarsti juurde oma tütrega. No ütlesin kohe, et üksinda ta ei tule, et alati kui on arsti juurde minek, tulen mina kaasa. Ja vaadati jälle seda tühja lehte igatipidi ja ta väga sõbralikult ütles, oi, te polegi vaktsineerinud. Jälle ütlesin, ei, ta ei saa ühtegi vaktsiini. Ja siis ma tundsin, et ta on nagu meie inimene. Ja siis ta ütles, et teate, ma tean, mida need vaktsiinid teevad. Ja see oli vist 2 aastat tagasi, oli just Ameerikas välja tulnud see film Kogu tõde vaktsiinidesse 7 osa. Ja kujutate ette, et kooliõde oli kõik need 7 osa inglise keeles ära vaadanud ja endale selgeks teinud. Ja siis ta rääkis, kuidas ta oma lapsi ka ei vaktsineeri ja me rääkisime kõigest sellest. Ta ütles, et see on kohutav, mida ta koolis näeb, mis lastega juhtub peale vaktsineerimist. Ja teate, ma hakkasin nutma selle õe juures ja küsisin, et aga miks te seda teete ja kuidas te suudate? Ja ta lõi pilgu maha ja lihtsalt ütles, mul ei ole valikut, ma pean seda tegema, sest mul ei oleks muidu homme tööd. Et selline on siis tänapäeva meditsiin. Ja samas on palju emasid, kes kirjutavad oma loo ja ütlevad, palun jäta mind anonüümseks. Keegi ei tohi teada, et minu lapsel on vaktsiini kõrvalmõju, sest ta ei taha saada endale tiitlit vaktsiinivastane, vaktsiinitroll ja tutvusringkonnas ja arstile ta loomulikult ei julge ka seda rääkida. Eestis töötab füsioterapeut, räägib juhtumitest lastekodulastega. Olen töötanud 18 aastat siis puuetega inimestega, neuroloogiliste haigetega. Ma töötasin lastekodus ja see väike poiss oli neuroloogilise kahjustusega ja ütleme siis niimoodi, et sotsiaalsüsteemis olla nagu ilma vanemateta ja kui sul on ainult eestkostja riik, siis see ei ole mitte mingi kaitse. Selle poisi puhul siis oli selline olukord, et kasvataja hakkas minu tähelepanu juhtima, kui ma olin selle poisiga vist tööd teinud juba vähemalt vist 4 aastat. Ta alguses ei rääkinud, ei kõndinud. Lõpuks ta siis selle töö tulemusena hakkas iseseisvalt kõndima ja kasvataja siis ühel päeval küsib mu käest, et
et mis on valesti, et kas sa oled tähele pannud, et poiss on hakanud komistama. Tema kõnnak muutus taaruvaks ja lõpuks oli siis, mida me siis nagu kasvatajaga koos avastasime, oli see, et tal hakkas tekkima luuline moodustis, ehk siis poisil hakkas kasvama luuline saba. Nii nagu meil on siin sabakont inimestel maakeeli öeldes, siis temal hakkas moodustama selline täiesti silmnähtav selline luuline saba. Kui ma siis nagu uurisin ja vaatasin selle poisi haiguslugu, siis oli selgunud, et ta oli käinud nõnda nimetatud regulaarsetel nagu läbivaatustel lastehaiglas. Need toimuvad tavaliselt lastekodulastel kuskil iga kvartalis korra ja oli siis manustatud ravimeid, mis ei öelnud mulle mitte midagi. Need olid täiesti võõrad, neid ei leidnud ka mitte kuskilt internetist. Ja kui ma siis nagu pöördusin oma tuttava lastearsti poole, et millega võiks tegemist olla, siis tema nagu niimoodi poolvaikselt ütles, et noh, eks see ole siis see katse-eksitusmeetod. Nii et ütleme niimoodi, see sotsiaalsüsteemis selliste laste puhul on see suht tavaline. Lapsed viiakse haiglasse teatud aja tagant, proovitakse, katsetatakse. Tal tekkisid pidevalt sellised palavikuhood, mis enam mitte mingile ravile ei allunud. Ja siis ühel hetkel oli siis ka haigusloost nagu näha, et nagu lootusetu juhtum, lihtsustatud öeldes, ja saadeti ta siis lastekodusse tagasi surema. Põhimõtteliselt siis sellest möödus kuskil mõni päev, kui laps ka suri. Ja sellega siis muidugi on seotud sellised nagu asutuste sisesed suured pinged, sest et ega siis süsteem ei ole nõus tunnistama sellist viga, et midagi taolist on tehtud, manustatud, vaid lihtsalt vaikitakse maha ja üldjuhul siis, kui see vahetuse kasvataja, kes tööl on, see viiakse siis ülekuulamisele või tuleb uurija siis koha peale. Sellisel tulemusel võivad nii mõnedki töötajad saada endale siis eluaegse depressiooni. Kui on teie seas näiteks sotsiaaltöötajaid, inimesi, kes puutuvad kokku näiteks sotsiaalsüsteemis nende lastega, kes ei saa tegelikult nagu enda eest seista, kellele peaks nagu toeks olema, keda võiks nagu, ütleme niimoodi, nagu ametnikuna aidata. Sest et need aastad tagasi, kui mina sellega kokku puutusin ja hakkasin asja vastu rohkem huvi tundma, siis öeldi, et see asi nüüd lukus, füsioteraapiat enam ei vaja ja dokumentidele enam ligi ei pääsenud. Sellistele lastele ei tohiks mitte kunagi ühtegi vaktsiiniga sellist neuroleptikumi ehk on selliseid raskeid ravimeid anda. See teeb olukorra alati palju hullemaks. Sellised lood on olnud päris suureks hoiatuseks ka teistele puuetega inimeste lastevanematele. Olen ma neid lugusid rääkinud, et mõelda oma peaga, arutada ja vaadata suurt pilti. Miks ikkagi niimoodi tehakse ja miks nii nagu süüdimatult inimestele mingisugust informatsiooni jagamata
antakse selliseid ravimeid. Ja või siis need lastekodulapsed, keda lihtsalt topitakse täis vaktsiine, mis siis, et nad on haiged, mis siis, et neil on kõrge palavik, sellegipoolest tehakse kõike, sest meditsiin vajab ohvreid. Vaktsiinikahjustusega laste vanemate ühingule on saadetud palju kurbi kogemusi vaktsiinide kõrvaltoimete kohta. Ühingu juhataja Anne Pebre loeb ette ühingule saadetud kirju. Peale 4. elukuu vaktsiini röökis laps järjest 3 päeva. Üle 40 oli palavik. Ta ei reageerinud mitte millegile, mingit arengut ei toimunud. 4 kuud laps piinles ja ta suri. Arstide jaoks oli see geneetiline viga. Kõik algas kohe peale vaktsineerimist. Me kõik teadsime, et see on vaktsiinidest, aga mitte keegi arstidest ei uskunud. Järgmine lugu. Peale igat vaktsiini süvenes allergia, köhad, nohud, palavik. Laps oksendas. Kirjutati iga kord antibiootikume. Laps oli haigusest kurnatud. Iga kord arstid teatasid, et vaktsineerimine on vajalik. Lõplik muutus toimus peale aastast vaktsiini. Laps kapseldus täiesti endasse, vaatas tühja pilguga aknast välja. Ta ei reageerinud enam isegi oma nimele. Oli tunne, et ta ei kuule. Kadusid sõnad, mida oli omandanud. Kõik analüüsid olid korras. Ei olnud geneetiline rikke, mida arstid soovisid, sest keegi ei taha ju tunnistada, et lapsel on vaktsiinikahjustus. Ta sai endale diagnoosiks autism. Peale 6. kuu elukuu viisikvaktsiini tekkis kõrge palavik, laps jäi haigeks, läks siniseks, kiirabi viis ära, teda helustati haiglas. Mu laps suri samal päeval. Diagnoos oli bakteriaalne meningiit. Taheti tegelikult panna, et suri grippi, aga ükski arst ei tunnistanud vaktsiinikahjustust. Tuberkuloosi vaktsiinist läks süstekoht punaseks, kehale tekkisid lõhed ja veritsesid. Me olime 3,5 nädalat haiglas, 40 palavik kestis 13 päeva. Tallinnas tehti gripiteste, et saada diagnoosi. Kokku sai laps 5 erinevat antibiootikumi kuuri. Lõpuks me saime Tartust analüüside vastused. Kawasaki sündroom, see ongi tuberkuloosi vaktsiinikahjustus. Minu tervene laps sai kõik vaktsiinid, iga korraga läks tervis aina hullemaks. 6. kuul avastati leukeemia. Mu laps suri 5 aastat tagasi. 12-aastaselt peale vaktsiine mõne aja pärast sai minu laps diagnoosiks skleroosis multiplex. Ehk siis see võib olla ka sellest, et kõik need vaktsiinid muudkui kogunevad ja lõpuks on see viimane piisk ja tuleb ikkagi mingi diagnoos. 13-aastane peale kolmikvaktsiini näohalvatus. 14-aastasel peale HPV-d, nõgest tõbi, veri väga halb, kilpnäärme alatalitus ja nüüd on reuma. Need emad on 100% kindlad, et tegemist on vaktsiinikahjustusega ja minul ei ole õigust teisiti arvata. Kui arstid ei näe vaktsiinides probleeme ja ei taha neid tunnistada, siis on emadel küsimus, et tihti kiirabi kutsudes ja haiglaste sattudes küsivad kiirabiarstid, oi, kas te olete hiljuti vaktsineerinud? Ja kui ema ütleb, et jah, vaktsineerisin, siis vaikselt noogutavad ja sosistavad omavahel, aga kõva häälega sellest rääkida ei tohi. Meie staararstid väidavad meedias enesekindlalt, et nemad ei ole näinud oma arstipraktika jooksul mitte ühtegi vaktsiinikahjustust. Huvitav, kas meil on uus diagnoos nimega vaktsiinikahjustus? Kas nende nimistus ei ole tõesti siis neid allergikuid, diabeete, hüperaktiivseid, seda, mida meil tõesti pool Eestit varsti täis on? Emad, kes on arste usaldanud ja korralikult oma lapsi vaktsineerinud, nimetavad oma kirjades erinevaid diagnoose, mida nende lapsed on pärast vaktsineerimist saanud. Arstid ei seosta neid vaktsineerimisega ja Ravimiametit kõrvaltoimetest tavaliselt ei teavitata. Lapsevanemale kinnitatakse, et tegu on kokkusattumusega. Kui oled kogenud vaktsiinide kõrvaltoimeid ja tahad, et teised saaksid sinu kogemusest õppida, siis tee kõrvaltoime teatis Ravimiameti kodulehel. See on ainus ametlik võimalus kõrvaltoimetele tähelepanu juhtida. Ilma teatiseta ei jõua kõrvaltoimete juhtumid statistikasse ning neid juhtumeid polekski nagu olemas. Kui kõik teeksid kõrvaltoimetest teatiseid, siis ei saaks ametnikud ja arstid seda probleemi enam ignoreerida. Peale vaktsineerimist ei magata enam rahulikult. On tekkinud meeletu kriiskav nutt pikki tunde ja arstid ei oska selgitada, milles see tekib. Paljudel on tekkinud tõmblused ja krambid. Paljud emad kirjutavad, et peale igat järgnevat vaktsiini on olukord hullem. Kaovad sõnad ja lapsel tekib kõnest arusaamisega probleeme.
hüperaktiivsus. Laps ei saa hakkama tavakoolis, ei suuda keskenduda, ärevushood, paanika, hüsteeria, riiete selga panemine on täiesti võimatu, kuna laps ei taha, et tema keha puudutatakse. On tekkinud nahaprobleemid, laigud, villid, karenahk, ülilevinud on atoopiline dermatiit, allergiad, süstekoht mädaneb ja sügeleb aastaid. Kõrvapõletikud, kõritursed, sagedased bronhiidid, astma, seedimise probleemid, eriti peale rotaviiruse vaktsiini, toidutalumatused, kõrtsilmsus, allavajunud suunurk, tikid, krambid, nii palavikuta kui ilma, epilepsia diagnoosid, närvisüsteemi kahjustused, liigesevalud. Ja vaktsiinid samamoodi toovad teie sisse igasuguseid toredaid haiguseid, mille ravimine on peaaegu, et uskumatult keeruline. Täna, kus 6 erinevat vaktsiini süstitakse 3-kuusele lapsele, kaasa arvatud see sama väidetav polioviirus, mis tõepoolest teadlaste sõnul täna on tulnud ikkagi ainult mürkgaasidest, või mumps näiteks on otseselt seotud vähiga, vähitekkega. Öeldakse, et kui lapsepõlves saab läbi põdeda mumpsi, siis väga väikesel protsendil mumpsi põdenud inimestel tuleb kunagi üldse vähk. Et see loob immuunsuse vähi ja rakkude tekkeks. Ja kui te seda teate, siis te hakkate, ma olen väga-väga palju naisi koolitanud sellest, et kui tähtsad on leida üles laste haigused, anda lastele tsinki ja C-vitamiini, olla nende kõrval, hoolitseda, et nad teeksid selle lahingu ehk sõjaväe läbi korralikult. Ja siis saada eluks ajaks see immuunsüsteem toime tulema reumatoidartriidiga, mis tuleb täna 3-aastased lapsed tulevad vastuvõtule reumatoidartriidiga. Neilt on ära võetud võimalus võidelda laste haiguse vastu ja selle tulemuseks saavad nad kingituseks täiskasvanute haiguse. Ja lapsepõlves teha läbi niimoodi hoolitsetud vanema pilgu all, mitte üks Põhjamaa laps ei sure, normaalne laps ei sure laste haigustesse. Kui Eestis on vaktsineerimine riiklikus kavas, siis kindlasti arstidel tekib ka see karistamatuse tunne, et kuna see on riiklikus kavas, siis tema ei vastuta ja teda ei huvita, see on riigi poolt ette määratud. Tuleks mõelda või vanematel rohkem küsimusi esitada just, et aga mis juhtub siis, kui tekivad kõrvalmõjud. Kes tahab hästi selliseid korralikke spetsiifilisi küsimusi oma arsti käest küsida, siis on meil ühingu lehel selline võimalus, et sealt printida 20 küsimust oma arstile ja tõesti võib-olla vaadata need iseendalegi selgeks ja siis arstile, et kui ta kõigile nendele oskab väga hästi vastata, et siis ma võib-olla annaks ka oma lapse vaktsineerimisse. Minu laps või meie laps sai siis ka vaktsiinist kahjustuse ja tema sai kahjustuse juba tegelikult pärast esimest rotat arvatavasti. Et siis hakkas nahk juba imelikuks minema. Ja kui ma konsulteerisin enda perearstiga, kes täna enam meie perearst ei ole, siis ma küsisin, et kas on üldse loogiline talle siis praegu teha edasisi vaktsiine. Kui tal juba on mingi nii-öelda rike, siis ma sain tagasisidet, et ei, et see nii-öelda, ta siis ütles kohe, et pärast esimest rotat oli juba atoopilise dermatiidi diagnoos. Ja ütles, et ei, et seda esineb nii paljudel beebidel, see on nii tavaline asi, et vaktsineerida võib kindlasti edasi. Ja siis, kui ta tegi teise rota, pluss selle kuuikvaktsiini, siis heksa, siis pärast seda vist enam-vähem 2 päeva möödus ja siis hakkas meie trall pihta. Et laps ei maganud enam, laps läks üleni kärna, ta oli vesine, turses, punane, jooksime mööda emosid, mööda arste. Keegi midagi ei osanud öelda, me olime haiglas Paides, siis me olime Tartus nahakliinikus. Paides oli siis niimoodi, et lastearst otsis põhjust, et äkki meil on ikkagi kodus liiga palju tolmu või meil on kass, et äkki miski ajab see väline tegur teda kärna ja teeb selle naha hulluks, aga võeti ka kõik allergiatestid ja tehti igasuguseid uuringuid ja vereproove, aga mitte midagi ei leitud. Öeldi küll alguses, et piimavalgu talumatus on, aga tegelikult see vereproovi näit ei andnud talumatust välja, vaid see lihtsalt näit oli veidi kõrgem kui teised. Ja mul pärast seda loo avaldamist oli postkast täis, kus siis 10 ja 10 vanemad kirjutasid mulle täpselt seda samat asja, mis Hermanil oli. Et oli see 3. kuu vaktsiin ja kõik läks täpselt samamoodi, kõik need lööbed, kõik see, et igalt poolt ajas vett, nahka ajas vett välja. Öeldi, et on mingi allergia, et arvatavasti peab enda menüüd korrigeerima.
ma täna nagu kirun ennast siiamaani, et ma nii loll olin, et ma ei olnud uurinud üldse vaktsiinide kohta. Homöopaat aitas mul siis nii-öelda Ermani organismi puhastada ja sellest kõrvaltoimest siis ma tegin ka sellele Ravimiametile teatise. Sealt mul tuli vastus, ma just lugesin selle veel korraks üle, et ajaline seos vaktsiinidega on olemas, aga ei rota ega heksa vaktsiini kõrvaltoimetes ei ole ju atoopilist dermatiiti kirjas, et see võib tulla. Tegelikult on Infandrix heksa vaktsiini infolehel kirjas dermatiit ja lööve ning allergilised reaktsioonid, mis kõik vastavad Liisi lapsel tekkinud sümptomitele ning diagnoosile. Ja dermatiit on kirjas ka rotavaktsiini Rotarix infolehel. Kirjad ja kaebused vaktsiinide kohta, et neid kirju on ka meile tulnud. Kõrge palavik, selle üle üldiselt keegi, ühesõnaga arvatakse, et nii peabki olema ja see on normaalne, kui on kõrge palavik. Aga küsimus on selles, et kui palju seda esineb ja kui vaadata vaktsiinide infolehti, kus on välja toodud, et kui paljudel siis see kõrge palavik esineb, see on kuskil 3%. Ja kas see ikka on väga normaalne? Siis süstekoha reaktsioonid, tekivad kõvad muhud, kaua mädanev süstekoht, ka luupõletik. Üks kaksikute isa kirjeldas juhtumit, kus tuberkuloosisüst läks nii mädanema, et oli nagu kaalumisel, kas lapse käsi amputeerida. Ja leidsin ühe teadustöö, mis rääkis seosest hemofiilusvaktsiini ja diabeedi vahel, just nimelt esimese tüübi diabeedi vahel. Ja 2002 aasta teadustöö Soome laste osas näitas, et lapsed, kes said HIV-vaktsiini, haigestusid insuliin sõltuvasse diabeeti 26% rohkem kui need lapsed, kes vaktsiini ei saanud. Ja kuidas siis on lood Eesti andmetega? 2005 hakati hemofiiluse vastu vaktsineerima ja vaadake, kui see piigi tegi siin see Eesti laste diabeeti haigestumine. Neid lapsi näen, siis neil on kõikidel samasugune ilme, et neil on mingid tunnused. Kõõrtsilmsus on näiteks üks tunnuseid, siis nad on sellised lõdvad, ei hoia kaela, ei istu, nad on vaimselt alarenenud. Teine suur probleem on autism, et Steliori ühing, siis mittetulundusühing, mida ma juhin juba siis 14 aastat ja mis sai alguse Šveitsist, et nemad saidki alguse, kuna nad olid mitme autistliku lapse vanemad ja nad hakkasidki otsima nagu põhjuseid, teraapiaid, ravi, analüüsimisvõimalusi, et neid lapsi aidata. Ja ilmselgelt selline autismi kasv nendes piirkondades on ka seotud sealsete vaktsineerimisprogrammidega. Vaktsiinid ja autism, et siin on hästi selline pealiskaudne ajalugu, et 30. hakati kasutama Diomersaali vaktsiinides, ehk siis elavhõbeda ühendid. 43. diagnoositi esimene siis selline tänapäevane autismi juhtum. Enne 70. oli üks juhtum 2000 elanikkonna kohta, siis oli juba üks juhtum 1000 elanikkonna kohta ja nii edasi ja nii edasi. Et hetkel on kuskil üks juhtum 68 elaniku kohta ja üldiselt on poisslastel rohkem selliseid käitumise ja psüühikahäired kui tüdrukutel ja sellel on täiesti kindlalt dokumenteeritud põhjused samuti. Ja teine probleem on muidugi allergiate sagenemine, et siin ka paljud arstid seostavad allergiaid vaktsiinidega, et iga vaktsiin võib tekitada anafülaktilise šoki. Üks teine probleem, mis on ka väikelaste seas juba tavaline, on autoimmuunhaigused. Et autoimmuunhaigusi seostatakse väga palju gripi või B-hepatiidi vastase vaktsiiniga, aga tegelikult ükskõik mis vaktsiin võib need vallandada. Kindlasti, kui täiskasvanul või lapsel on mõni autoimmuunhaigus, siis peaks uurima tema eelnevaid vaktsineerimisi, et millal tehti, kui palju enne haiguse avaldamist tehti. Ma võin tuua näite, Prantsusmaal oli 20 aastat tagasi, olid hästi suured B-hepatiidi vaktsineerimiskampaaniad, et teismelistel just lastel koolis, nagu praegu meil on ju ka tehakse vist 13-12 aastastele B-hepatiidi vaktsiini. Ja selle vaktsiiniga on see, et 3 aastat hiljem tavaliselt tekivad need kõrvalnähud. Põhilised kõrvalnähud ongi siis skleroosis multiplex või siis leukeemia.
ja kui nende vaktsiinikampaaniatega alustati, siis 3 aastat hiljem tekkiski Prantsusmaal laine, kus sellised 17-18-aastased noorukid haigestusid järjest leukeemiasse või skleroosis multiplexi. Mõnedel olid muidu väiksemaid neuroloogilisi tüsistusi, mitte nii tõsiseid. Ja seal on väga suured kohtuprotsessid selliste ühishagidega, kus on mingi 1500 hagejat koos ja need kohtuprotsessid, osad vist käivad minu teada siiamaani, et see on selline pikk protsess. Vaktsiinide kahjulikud kõrvaltoimed, et siin peab kindlasti arvestama, et need kõrvaltoimed võivad tekkida 5 minuti jooksul, ehk siis tihtipeale anafülaktiline šokk. Nad võivad tekkida 5 aasta jooksul ja ka 25 aasta jooksul. Et sellepärast on ka väga palju vaktsineerimise järel tekib lastel hingamisseis, kust hällisurm või siis sellised hingamisseiskus, et mul on mitu klienti, kes on reanimatsioonis oma lapsed tagasi saanud, kellel 2-3 tundi peale vaktsiini tekkis lihtsalt hingamine lakkas. Et sellepärast on ka vaktsineerimistüsistusena palju kurtust. Loomade puhul ma seda täheldasin üsna sageli, võib isegi öelda, et kass või koer jäi kurdiks peale vaktsineerimist. Et see tähendab, et kui laps puutub keskkonnamürkidega kokku, näiteks läbi vaktsiinide, mis on imiku puhul kõige tavalisem viis kokku puutuda, siis on see, et tema piklik aju on täiesti kaitsetu. Vaktsiinid, see on kõige enam uuritud ja jälgitud ja uuritud ravimite liik üleüldse. Ametlikke uuringuid, kus on omavahel võrreldud vaktsineeritud ja täiesti vaktsineerimata lapsi, ei leia. Vaktsiinide ohutuses veendumiseks oleks see väga oluline võrdlus. Neid töid, mida siiski on tehtud, meditsiiniringkonnad erinevate põhjuste tõttu ei tunnista. Kui on meil digiajastu, et miks ei võiks olla vaktsineeritud lapsed, vaktsineerimata lapsed ja nende tervis läbi aegade kuni koolini, see oleks ju väga lihtne välja tuua. Ja ma rääkisin seda ideed oma perearstile ja ta hakkas naerma, ütles, et Anneka, sa teed nagu nalja või. Me ei tohi isegi digilugudest vaadata, et kas ta on vaktsineeritud. See on meie arstide omavaheline täiesti tabu teema ja veel vähem sellest teha graafikuid või nagu avalikult sellest rääkida. Et loomulik on ju see, et kui see kaalukauss oleks siis nende vaktsineeritute poolel, et nemad on terved, siis ma arvan, et peavoolumeedia esikaantel oleksid need tabelid ammu lehviksid juba. Et sellist statistikat me ei saa kahjuks. Paratamatult nende lugudega tutvumine paneb nagu esitama küsimusi. Esimene koht, mida me hakkasime vaatama, on ohutusuuringud. Et mismoodi siis need ohutusuuringud on tehtud? Põhimõtteliselt uuringutel on kildrad reeglid ja kui mina ülikoolis oma diplomitööd tegin, siis mulle kogu aeg korrutati. Sa ei saa midagi väita, kui sul ei ole võrdlusmaterjali. Sul peab olema võrdlusgrupp. Ja võrdlusgrupp selline, kellel seda probleemi ei ilmne. Ja uuringu metoodika peab võimaldama õigeid vastuseid. Ma olen vaadanud ka selliseid uuringuid, et mõtled niimoodi metoodika peale, et aga see metoodika ei saagi mitte kunagi õiget vastust anda. Et selles mõttes on neid uuringuid ka väga erinevaid. Näiteks uuringu preambulas on kirjas, et võrreldi vaktsineeritud ja vaktsineerimata lapsi. Oi, kui põnev! Löön lahti töö ja kuskil lõpuosas tuli välja, et tegelikult olid nad ikka väga vaktsineeritud, kõik need lapsed, kes seal võrdgrupis olid. Lihtsalt nad ei olnud saanud seda vaktsiini. Kõik teised olid saanud ja võib-olla isegi mõnda rohkem. Võiks arvata, et kõikide vaktsiinide kohta on tehtud korrektsed ohutusuuringud, kasutades ravimite ohutusuuringute kullastandardit, millel on 4 kriteeriumit. Esimeseks, juhuslikkuse alusel. Teiseks, topeltpime. Kolmandaks, toimeta placeboga kontrollitud ja 4. pikaajaline. Placebo tähendab, et ravimit saanuid võrreldakse grupiga, kes ei saanud ravimit. Seda gruppi nimetatakse placebo grupiks. Neile antakse suhkrutablett või süstitakse soolvett. Vaktsiinidel see kahjuks nii ei ole, sest placeboks kasutatakse reeglina teist vaktsiini või abiainet. Ja nüüd, kui me jõuame vaktsiinide ohutusuuringute juurde, siis see oli ausalt öeldes päris suur šokk, et
et vaktsiinidel ei olegi toimeta platseebot. Vaktsiini ohutusuuringuid tehakse teiste vaktsiinidega. Jah, teiste vaktsiinidega. Võrreldakse ühte vaktsiini teise vaktsiiniga. Toimeta platseebogruppi ei ole olemas. Ei ole olemas. Ja enamasti see võrdgrupi vaktsiin või ka mitu vaktsiini valitakse täpselt samade abiainetega, nagu näiteks kui siin on meil alumiiniumi grupp, siis ka teine grupp peab olema saanud alumiiniumi. Siis ohutusuuringu periood võib olla ülimalt väike. Meile räägitakse, oi, see on meil nii pikad uuringud tehtud. Ei ole. 3 päeva, 4 päeva, 6 aega on keskmised vaktsiiniuuringud. Kui te ei usu, võtke mõni vaktsiini infoleht lahti ja vaadake. Näiteks varem meile tehti vastsündinutele Engerix-B vaktsiini, B-hepatiit, hepatiidi vastu. See sisaldab 250 mikrogrammi alumiiniumit ja elavhõbeda jääke. Need elavhõbeda jäägid tulid välja ühest Austraalia dokumendist, mitte Eesti omast muidugi. Ja ohutusuuringutest jälgiti katsealuseid vaid 4 päeva. 4 päeva ja siis me läheme süstima kõiki vastsündinuid ja teeme seda täiesti julgelt, uskumatu. Siis mida te võite vaktsiinide infolehelt veel leida, on selline lause. Vaktsiini kantserogeensust, ehk siis kas tekitab vähki, mutageensust, ehk et kas ta mõjutab meie DNA-d ja mõju viljakusele pole uuritud. Teine asi, mis me leidsime ohutusuuringute kohta, on see, et kui me võtame lahti mingisuguse aine ohutusraporti või mingisuguse toksikoloogia raporti, näiteks on selline koht olemas nagu Toxnet ja seal on kõikide maailmas leiduvate keemiliste ainete kohta niisugused ohutusraportid. Meie jaoks oli huvitav otsida süsteuuringuid ehk siis sisse süstimisega. Ja mis te arvate, kas me leidsime neid? Ei leidnud. See oli järgmine šokk, et mis mõttes ei ole platseebot, uuritakse ainult 4 päeva ja nüüd tuleb välja, et süsteuuringuid nendel ainetel üldsegi ei ole. Me võtsime need uuringud ise lahti, siis me leidsime, et välistusi oli terve nimekiri. Ehk et vaktsiinide uuringutest võetakse välja kõik lapsed, kes on natukenegi haiged, kes on hiljuti põdenud mingisugust haigust. Ühesõnaga, kõik välistatakse. See on terve hulk lapsi, ehk et need, kes võetakse nendes uuringutest, on täiesti terved. Ja kui me nüüd mõtleme neid lapsi, keda meil päriselt vaktsineeritakse, siis aina rohkem me kuuleme sellest, kuidas haigeid lapsi vaktsineeritakse. Aga tegelikult neid lapsi ei ole mitte keegi mitte kunagi uurinud, et kuidas just nimelt see vaktsiin nendele gruppidele mõjub. Ja seda me saimegi tänu Ravimiametile teada, sest me tegime Ravimiametile päringu, et missugused need ohutusgrupid siis olid. Ja tuli välja, et nii-öelda placebo grupis oli siis üks grupp oli see, kes sai ühte teist Infanrixi vaktsiini pluss veel Engerix-B-d. Need mõlemad annavad enam-vähem sama alumiiniumi koguse välja. Siis teine grupp sai, võrdlusgrupp sai Infanrix pentat ja Hiberixi, samamoodi mõlemad on alumiiniumi omad. Ja kolmas siis sai 4 erinevat vaktsiini, 3. grupp. Ja me nimetame seda placebo grupiks. See ei vasta minu meelest mitte ühelegi placebo-grupi tingimusele, selline ohutusuuring. Ehk et ma ütlen täiesti julgelt välja, et minu meelest ei ole vaktsiinidega tehtud mitte ühtegi normaalset ohutusuuringut. Ja mis me veel saime teada, uurimisaluseid uuriti kuni 1 kuu pärast viimast vaksinatsiooni. Just nimelt see kuni, mis tähendab seda, et neid võidi uurida ka palju vähem. Gripivaktsiin Flulaval. Võtsin suvalise gripivaktsiini infolehe, hakkasin vaatama. Ja mis ma sealt leidsin? Päris huvitavaid asju. Ohutusuuringud kestsid täpselt samamoodi. 3,5 päeva täiskasvanutel, 7 päeva lapsed. Võrdgrupp sai vaktsiini Fluzone. Võtan mina lahti Fluzone'i infolehe. Fluzone'is, ole sa lahke, 25 mikrogrammi elavhõbedat. Flulavallis 25 mikrogrammi elavhõbedat. Ehk et me võrdleme ühte elavhõbedat teise elavhõbedaga. Ja tõsiseid kõrvalmõjusid mõlemas grupis, palun väga, 2%.
ja kuna erinevust ei leita, siis järeldatakse, et see vaktsiin on ohutu. Ja siis me saatsime küsimuse Ravimiametile, et mida nad sellisest ohutusuuringust arvavad. Ja nemad viitasid mingisugusele Euroopa dokumendile ja ütlesid meile, et selline korrektne ohutusuuring oleks ebaeetiline. Oleks ebaeetiline, see on täpselt nende lause, oleks ebaeetiline jätta võrdgrupp vaktsineerimata. Aga kui me nüüd vaatame seda eelmist vaktsiini, Gardassili vaktsiini, kes sai seda peene nimega alumiiniumiühendit, no mida eetilist on selles alumiiniumiühendi süstimises, keda kasutati võrdgrupiks? Et probleem on minu meelest selles, et vaktsiini tootjad teevad ise oma uuringud ja nad ei ole sõltumatud. Vaktsiinid sisaldavad terve hulga erinevaid abiaineid, millest paljud on väga mürgised või lausa kantserogeensed. Vaktsineerimiskavas olevate vaktsiinide koostoime kohta ei ole mitte kunagi mitte ühtegi uuringut tehtud. Samuti ei ole uuritud, kuidas mõjutavad inimorganismi vaktsiinide tootmisel kasutatud aborteeritud inimloodete rakud, ahvineerukoed, kana embrüod, merisearakud, kanamunavalgud, putukate DNA, küülikute ajukude, inimeste ja veiste vereseerum, hiirte ajurakud, hobuste vereplasma ja nii edasi. Nagu puuduvad ka süsteuuringud vaktsiinides kasutatavate lisaainete kohta. Üllataval kombel ei ole nende ainete sissesüstimise ohutust kunagi kontrollitud ning ei ole kehtestatud selgeid ohutuskoguseid. Alumiinium. Saatsime sellele Ravimiametile, saatsime kirja, teabenõude, et kuidas siis selle alumiiniumiga on, kui süsteuuringuid ei ole, et mille alusel siis see ohutusnorm on nagu võetud. Siis nad saatsid tagasi meile ühe Mitkuse uuringu. Mitkus on selle uurija nimi. Ja tuli välja, et see oli selline matemaatiline arvutus suukaudsetest kogustest. Ja mitte keegi reaalselt ei ole uurinud sisse süstitava alumiiniumi ohutust. Ei täiskasvanutele ega lastele. Ei ole. Järgmised ained, nagu formaldehüüd, ei ole uuringuid sisse süstimisega. Seal raportis oli väga palju igasuguseid juhtumeid nagu tööohutuse kohta, et kus inimesed on töötanud selle ainega väga kaua aega, näiteks surnubalsameerijad, et siis nendel, mis haigused ja võisid seal olla arenenud, aga sisse süstimisega mitte midagi. Isegi loomade kohta ei olnud. Pärmiekstrakt, aminohapped ja valgud. Valgud on mõeldud meil ära söömiseks. See DNA on mõeldud, et me lõhustame selle oma kehas ära ja siis seedesüsteem otsustab, mille ta laseb välja ja mille ta ei lase välja. Kui see valk jõuab otse meile vereringesse, see on väga halb. Sealt tekivadki kõik need igasugused toidutalumatused ja autoimmuunhaigused, sellepärast organism ei tea enam, mida peale hakata selle ainega. Elavõbe, jah, nad ütlevad, et lastevaktsiinides enam ei ole, aga gripivaktsiinides on seda veel palju. Ja 25 mikrogrammi. Ma olen uurinud, et kui palju siis seda elavõbedat seal gripivaktsiinides on. 25 mikrogrammi. Kusjuures huvitav on teada, et tööohutusnormis see ühekordne lubatud doos kokkupuutel on 0,2 mikrogrammi. Ja lastele me süstime 25 mikrogrammi täiesti julmalt sisse. Minu jaoks on siin nagu siukene täielik error. Kuidas nii? Ka hästi halvad ained on need teise inimese DNA ehk siis aborteeritud looted. Võõr-DNA põhimõtteliselt. Nüüd selles uues Gardassilis on suisa mingisugune geenmuutantud, mingisugune putuka DNA sees. Uuemad süsteuuringud alumiiniumi kohta tegelikult on olemas, aga millegipärast neid ei vaadata, sellepärast nende tulemused on üsna sellised šokeerivad. Kuigi on kindlaks tehtud, et näiteks autistide aju kubiseb alumiiniumist.
Et kui me varem teadsime, et Alzheimeri haigus on põhjustatud peamiselt alumiiniumist, et inimeste ajukoor on alumiiniumit täis, siis autistidel on kõikides ajuosades ja 10-kordselt suuremad kogused, kui see oleks ohutu. Nii et alates aastast 1932 kasutataksegi alumiiniumhüdroksiidi mitme vaktsiini koosseisus, Pille rääkis sellest juba, ja kusjuures selle aine toimemehhanism on seni teadmata. Öeldakse, see on adjuvant, väga hea aine, kuigi me teame hoopis midagi muud. Vaktsiinid ei ole nii efektiivsed, kui meile räägitakse. Paljude vaktsiinide puhul levib looduslikult hoopis muu tüvi, kui vaktsiin sisaldab, sest haigus on aja jooksul muteerunud ja levima on hakanud haiguste tüved, mida vaktsiin ei sisalda. Näiteks leetritel ringleb looduslikult erinevaid genotüüpe. Maailma Terviseorganisatsiooni ekspert Paul Rota nimetab 23 erinevat genotüüpi, kuid vaktsiin on ainult A-genotüübi vastu. Looduses ei ole A-genotüüpi enam viimased 20 aastat esinenud. Eestis ringleb B3 ja D8. Seda, kas A-tüübi vaktsiin kaitseb ka teiste genotüüpide vastu, on uurinud vaid hiinlased. Oma 2011. aasta töös jõuavad hiinlased järeldusele, et praegune vaktsiin ringleva leetrihaiguse vastu ei kaitse. Sama lugu on ka mumpsi, hemofiilus B-nakkuse, läkaköha, poliomüeliidi ehk lastehalvatuse vaktsiinidega, sest vaktsiinid sisaldavad haiguste tüvesid, mis looduslikult ei esine. Ravimid ei töötanud nii, nagu lubati. Vaktsiinid, ei tööta ka nii, nagu lubatakse. Ma hakkasin uurima, esitama avatud küsimusi, mida ma soovitan ka teil teha. B-viirushepatiit ja C-viirushepatiit. Kusjuures nad levivad ühtemoodi. Verega saastunud instrumentidega ja sugulisel teel. Ja kui need kõverad on ühtemoodi, siis nagu tekib kohe tahtmatult tunne, isegi kui sa ei ole epidemioloog, et ilmselt see on miski muu, mis mõjutab seda langust ühtemoodi. Aga mis see ühtemoodi on? Ongi see, et nii kui Eestis me jõudsime nii kaugele, et kõik meditsiiniinstrumendid on ühe korra kasutamisega või äärmisel juhul, kui korduvad, siis hästi desinfitseeritavad, rääkimata imikutest. Ükski meditsiiniinstrument, mis puudutab imikut, ei ole kuidagi verega saastunud. Räägitakse antikehade teooriast. Et vaktsiini tõhusust hinnatakse antikehade tekitamise võime järgi. Et kui palju ta siis neid antikehasid nüüd kehas tekitab. Aga samal ajal seda, kas see antikeha olemasolu veres haigust ka ennetab või ära hoiab, seda ei kontrolli keegi. Siis hakkas silma üks hästi huvitav kohtuasi ravimifirma Merck vastu. See on 2010 on see juba algatatud, kohtuasi kestab siiamaani. Ravimifirma oskab seda väga hästi venitada ja müüvad muidugi samal ajal oma vaktsiini edasi. See paneb muidugi kohe edasi küsimusi esitama, et kuidas siis selle mumpsi nakatumisega Eestis on. Ja tulebki välja, et need vähesed juhtumid, kes meil on, nendest enamus on vaktsineeritud. Läkaköha vaktsiini kohta täpselt sama lugu. Andmed, mida on avaldatud, on 2005, 2006, 2007. Edasisi andmeid ei ole avaldatud, ilmselt neil hakkas piinlik, aga 96%, 95%, 84% vaktsineeritud, kes on haigestunud. Mida me siis oma lastest üldse torgime? Tekib nagu küsimus. Daniel Davis oma raamatus Võrratu ravi, organismi enesekaitse on öelnud: üle 90% meie immuunkaitsest on uurimata. Sellest ajast peale, kui Jenner 220 aastat tagasi esimest korda 8 aastat poissi vaktsineeris, oleme püüdnud immuunsust mõista. Aga ometi on inimkond läbi uurinud ainult osa, väidetavalt kõigest 5% sellest, mis meie immuunkaitse moodustab. Tähendab, seltse esindavad inimesed. Töötavad nad suhteliselt kuidagi, ma ütlen, mitte põranda all võib-olla ebaviisakas on öelda, aga kuidagi kinniste uste taga.
saigi küsitud ekspertkomisjoni liikmetelt, kiri sai saadetud kõigile liikmetele, raske oli neid leida, ma pikapeale ikka leiab. Ja küsimus oli siis üks ainuke. Kogu see pikk kiri puudutas B-hepatiidi vastast vaktsineerimist just imikutel ja just seoses sellega, et sünnitusmajas ei tehta, tehakse 3-kuuselt, mis vahet seal on. Nii ühel kui teisel juhul absoluutselt mitte vajalik vaktsiin, nii arvasin mina. Nüüd ma küsin, kuidas te põhjendate tervete ohustamata imikute vaktsineerimist, kui see meede ei ole epidemioloogiliselt põhjendatud? Võt me rääkisime seal, et peab olema epidemioloogiliselt põhjendatud. Meil on epideemia, meil põevad imikud nii, et ei suuda neid päästa. Mitte midagi, haigestumus oli 0, 0 ja 0 ja siiamaani 0. Võtan praegu teie märgukirja teadmiseks ning panen selle arutelupunktina järgmise komisjoni koosoleku päevakorda. Selles kirja saatmisest ja vastusest on möödunud 1,5 aastat, absoluutne vaikus. Ja sellest ma järeldan, et põhjust imikute vaktsineerimiseks B-hepatiidi vastu peab otsima väljaspool meditsiini. B-hepatiidi vaktsiin. Miks meil imikuid vaktsineeritakse, kui tegemist on suguhaigusega sisuliselt? Ka ma pidin vaidlema, sest ta hakkas seletama, et B-hepatiit levib pindadelt. Ärge uskuge, see on vale. See ei ole tõsi. Enne igat vaktsineerimisotsust tuleb olla teadlik otsuse erinevatest aspektidest. Meil kõigil on õigus teadvale nõusolekule enne igat meditsiinilist sekkumist meie kehasse. Igal meedikul on kohustus enne igat vaktsineerimist anda igakülgset informatsiooni, sealhulgas anda vaktsiini infoleht, mille leiab ravimi vaktsiini pakendist ja saada teadev nõusolek. Laste eest annab nõusoleku lapsevanem või eestkostja. Algan teadva nõusolekuga, sellepärast et vaktsiinide teema ja teadev nõusolek puutuvad väga tihedasti omavahel kokku, sest vaktsineerimine on täpselt samasugune tervishoiuteenus nagu ükskõik milline teine ja vaktsineerimise osas peavad kehtima täpselt samad õigused, nagu me läheksime operatsioonile või mingisuguse muu raviotsuse võtame vastu. Isiku puutumatus on see, mis on aluseks teadvale nõusolekule ja isiku puutumatus on üks meie põhiõigusi, see on Eesti Vabariigi põhiseaduses, sellepärast oleks näiteks ka vaktsineerimisotsuse tegemise muutmine kohustuslikuks minu arust täiesti Eesti põhiseaduse rikkumine. Kelle oma on minu keha? Minu keha on minu oma. Ka minu lapse keha on minu oma nii kaua, kuni ta ise on otsustusvõimeline. Ja igaühel on õigus teha oma keha osas otsuseid. Ei ole nii, et kui me läheme üle haigla ukse, et siis meie keha muutub järsku arstide omandiks. Tahtevastane kehasse sekkumine on lubatud ainult, see on ka põhiseaduses kirjas, ainult psühhiaatria ja nakkushaigete patsientide osas, ainult juhul, kui nad on ohtlikud iseendale või teistele ja ainult juhul, kui kohus on veendunud selle vahetu ohu olemasolus. Ehk et peab olema 3 tingimust, et kedagi saaks nii-öelda kohustuslikus korras sundida või allutada meditsiinisüsteemile. Eestis on teadva nõusoleku põhimõte ja protseduur sätestatud võlaõigusseaduse paragrahvis 766. Teadev ehk informeeritud nõusolek tähendab, et inimene teab, mille osas ta nõusoleku annab. Selleks peab ta olema informeeritud ravi või ravimi olemusest ja otstarbest, kaasnevatest ohtudest ja tagajärgedest ning teistest võimalikest tervishoiuteenustest. Patsiendi soovil peab ta saama selle info kirjalikult. Patsient võib antud nõusoleku tagasi võtta mõistliku aja jooksul. Ehk et see informatsiooni pakett on päris suur, mida teile tegelikult peaks antama ennem vaktsineerimisotsuse tegemist. Ja teil on õigus seda küsida. Üks komponent, mis on nõusolekus hästi oluline, on nõusoleku vabatahtlikkus. Vabatahtlik nõusolek tähendab, et selles otsuses, mida inimene annab, puudub igasugune survestamine, mõjutamine, ähvardamine, sund, manipuleerimine,
hirmutamine, valetamine. Igapäevases meditsiinipraktikas juhtub sageli, et teadva nõusoleku põhimõtet eiratakse ja inimesele ei räägita olulist informatsiooni vaktsiinide kohta. Sageli toimub ka otsene survestamine ja hirmutamine või jäetakse inimesele vale mulje liigselt lihtsustatud informatsiooniga, öeldes vaid, et vaktsiinid on vajalikud ja ohutud. Esitage oma arstile küsimusi. Teil on õigus esitada küsimusi ja saada vastuseid. Haiguste ennetamisel ja ravimisel on oluline roll hügieenil ja toitumisel. Nakkushaiguste leviku peatamiseks isoleeritakse haige ühiskonnast ja katkestatakse haiguse leviku teed. Mõni sõna nakkushaiguste leviku piiramise meetmetest. Ei saa üle ega ümber. Epidemioloog peab sellest rääkima. Esimene grupp meetmeid või meede on see, et haige inimene või loom, kui see on, isoleeritakse. Ei panda kartsa, vaid jääb koju kodusele ravile, kui on raske juhtum, läheb haiglasse, ei käi koolis, lasteaias ega tööl, kedagi nakata. Kõige tõhusam ja kõige olulisem kaitsmise viis on levikuteede katkestamine. Kui me ikka teame, et nakkused levivad toidu või veega, teeme kõik selleks, et meie vesi ja toit oleks ohutu. Epidemioloogi pilgu läbi, epidemioloogi seisukohalt. See vaktsineerimine on äärmine meetod. Vaktsineerimine on inimese mikrobiomi tungimine ebaloomulikul viisil. Me ei tea mikrobiomist ka veel mitte midagi, ainult natukene kergitasime seda katet. Ja see on immuunsüsteemi vägivaldne ründamine, mida tuleb ette võtta väga äärmisel juhul. Homöopaatiaga saab leevendada juba tekkinud vaktsiinitüsistusi ning stimuleerida keha loomulikku võimet endise ravida. Ma mõtlesin, ma olen nüüd tegelikult 18 aastat olnud homöopaatiaga tegelenud ja 4 aastat ma õppisin ja tegelikult juba siis hakkasin töötama. Selles on suur osa minu perel ja mu lastel, sellepärast, et mul on 4 tervet last ja üks nendest on vaktsineeritud, sest ma käisin Tartu Ülikoolis ja ma olin kindel, et see on väga intelligentne koht, kus õppida. Ja kui arstid õpivad veel 2 korda kauem kui teised inimesed, et siis nad on kindlasti 2 korda vastutustundlikumad ja põhjalikumad. Homöopaatia on arvestab sellega, et me oleme energia, mitte nagu see liiv ehk mateeria. Ta on maailmas teine meditsiiniharu, et neid inimesi, kes siis täna kasutab homöopaatiat, meie Eesti kasvuhoone jällegi on kahjuks sellest kõrvale jäänud, et neid on praegu siis 6-7 miljonit ja 100 riiki ja väga paljud nendest siis ametlikult haigekassa nimistus. Aga nad tahavad seda kõike kõrvale lükata, sest see kasvab nii jõuliselt, et seda ei suudeta pidurdada ja homöopaatiat on siis 200 aastat hoitud tavameditsiini kõrval. Inglise kuninglik haigla on homöopaatiline, te teate seda. Sellepärast, et kui sa kasutad homöopaatiat, ehk siis sa stimuleerid oma immuunsüsteemi informatsiooniga ehk energiaga. Raamatud on olemas, 10-aastased suurte keskuste kogemused on olemas, mis näitavad teile, et vaktsiinid, homöopaatilised vaktsiinid on väga efektiivsed, väga tõhusad. Sest Eestisse ei saa välismaalt homöopaatiat tellida. Eesti on ainuke riik, kus Ravimiamet korjab kõik ära, sest Eestis on homöopaatia ravim ja ravimit ei tohi apteegist Eestisse interneti teel tellida. Sellised seadused ja reeglid on, aga sa võid tellida igale poole teistesse maadesse. Riiga või Läti, Valka või Soome või nii edasi. Seal on need reeglid teistsugused. Informatsioon on nii tugev ja nii võimas relv, et selle ravimiseks on vaja informatsiooni ja homöopaatia täna ei ole keemia, sest nad ei leia sealt suhkrupalli seest ühtegi ainelist molekuli. Küll aga leiavad need kvantfüüsikud täna juba need energiavõnked sealt üles, mis seal on olemas. See, kuidas ma vihkan ja ma armastan sind, võib teha teie sees tööd. See on tõestuseks selleks, et energiaravi on kõrgemal tasemel. See ei ole hirm, vaid see on tarkus, ma pigem arvan seda. Ja? Et sa ju võid saata niisama ka teele, ütled memme musi ja kõik on ju.
aga no see on next level, et täna homeopaatide juurde tulevad ikkagi need, kes alles liiguvad selles suunas, et saata memme-musiga lapsed teele. Indias on kohutav, seal on nagu miljoneid homeopaatia kasutajaid ja seal on neid haiglad ja kliinikud ja vähikliinikud ja sealt tulevad sellised konverentsid, et see on uskumatu, sest see on teine keeleruum ja see meedia sellisel kujul sinna jõuab vähem ja neid ei hirmutata ja neid ei alandata ja ei mõnitata seal nii nagu Euroopas. Samamoodi Prantsusmaal ja Saksamaal teine keeleruum, 60% perearstidest kasutab igapäevaselt homeopaatiat, komplementarimeditsiin on ja kõik Prantsusmaa apteegid, te näete uhkelt suur silt homeopaatia. Mis see tähendab? Mürkide asemel kasutame informatsiooni ja energiat, sest kui haigus tuleb väga kaugelt läbi DNA, siis ta on peeninformatsioon. Kutad ette, et te olete ju sündinud ühest munarakust ja ühest spermatosoidist, mis kokku said. Kui palju saab olla seal siis mahukat materjali. Ja see õhkõrna infokanalisse pääseb ligi ainult väga õrna ja lahjendatud energiaga. Ja homeopaatia seda on, kui sa ikkagi 50 000 korda lahjendad mingisugust asja, siis sa pääsed ligi väga vanadele suguvõsa DNA-st tulnud haigustele. Toidust sõltub esmalt meie füüsiline, aga kindlasti ka psüühiline tervis. Toidusedeli muutmisega saame tervendada mitmeid vaktsiinitüsistusest tingitud haigusi, nagu nahaprobleemid ja allergiad. Samuti saab õige toitumisega leevendada ka paljusid psüühilisi probleeme, nagu näiteks hüperaktiivsus ja autism. Kuna vaktsineerimise tagajärjel saab tihtipeale kahjustada soolestiku mikrofloora, võib lapsel tekkida gluteeni ja kaseiini talumatus. Jättes välja lapse menüüs piimatooted ja teraviljad ning suhkru, võime tihti täheldada lapsel soolestiku tervenemist ja muutust käitumises. Oma lapsega 14 aastat tagasi alustasin, siis ausalt öeldes jah, et vaadati nagu mingid päris ära pööranud, et laps on niikuinii juba haige ja peast natuke segi, et nüüd veel ema lõpetab talle piimatoodete andmise ja leiva ja saia andmise ära, et mida, aga 1,5 aastat hiljem mu perearst ütles mulle näiteks, et ma ei taha teada, mida te temaga teete, aga teete edasi, sest ta on nagu nii palju muutunud paremuse poole. Aju ja soolestik, et samamoodi, et väga paljud erinevad ajutegevusprotsessid toimuvad läbi soolestiku, et kui soolestik on terve, siis on ka aju selline mõtlemisvõimeline, õpivõimeline, toimib korralikult. Väga palju uuringuid on ka tehtud erinevate gastroenteroloogide puhul, kuidas aju ja soolestik koos toimivad. Näiteks väga paljudel kooliealistel lastel, see on ka üks väga sage põhjus, miks minu juurde tullakse, on sellised kõhuvalud seletamatud. Et vereproovid on kõik korras, perearst ütleb, et on korras, et ei ole põhjust muretsemiseks, aga lapsel on siiski kuid või aastaid isegi kõhuvalud, et siis tuleb kindlasti uurida seda soolestiku mikrofloorat. Igasugu pärmseenega seotud teemad, nahahaigused, kui teil laps on kogu aeg selline, ütleme, tatine, köhab, kõik, mis on sellise lima, põletikuga, punetusega tekkinud, siis võib piima kahtlustada. Epilepsiaga on väga palju piim seotud, et sellel alal on jällegi ka meditsiinteadusuuringuid teinud ja seostanud siis epilepsiat ja piimatalumatust. Ja gluteeni omastamisega seotud probleemid on pigem sellised teist laadi, et need on just seal psüühikasfääris, et õpiprobleemid, agressiivsus, hüperaktiivsus, vägivaldsus, autism võib mis iganes toidutalumatusega olla seotud. Unehäired täiskasvanutele, et kui teil on sellised unehäired, et kas te ärkate öösel või ei maga piisavalt sügavalt, siis gluteenivaba dieet on see, mis väga hästi aitab. Krooniline väsimus, samuti gluteen, skisofreenia, ülekaal ja nii edasi. Teadus pole immuunsuse toimimise avastamisega veel elule järgi jõudnud. Kõikidel ravimitel ja vaktsiinidel on kõrvaltoimed, mis on kirjas toote infolehtedel. Mõni inimene on vastuvõtlikum neile kõrvaltoimetele ja saab vaktsineerimise tagajärjel tugevalt kahjustada. Vaktsiini kahjustusi saanud lapsed kasvavad ükskord suureks. Osad neist ei saa minna tavakooli, nad ei lähe kunagi tööle, ei loo perekonda ning ei hakka makse maksma. Eestis ei tunnistata riigi tasandil vaktsiini kahjustusi. Arstid ei tunne kahjustusi ära
ja seetõttu kahjustusi ei registreerita riiklikes registrites. Erinevalt teistest riikidest ei ole Eestis tänase seisuga makstud ühegi vaktsiinikahjustuse eest kompensatsiooni. Selle asemel sildistatakse vaktsiinikahjustustega laste vanemaid vaktsiinivastasteks, kuigi nad on oma lapsi nõuete kohaselt vaktsineerinud. Eestis puudub täna avalik diskussioon vaktsiinide teemal ja see ei tekita usaldust süsteemi suhtes. Vaktsiinikahjustusega laste jaoks ei ole riigil infrastruktuuri ega ka plaani, mida teha järjest kasvava arvu täisealiste autistidega. Ravimitööstus on maailma üks võimsamaid ja rikkamaid tööstuseid. Aastal 2020 on statistika andmetel maailmas vaktsiinide müügist saadav tulu 60 miljardit USA dollarit aastas. Ravimitööstuselt saavad raha meditsiinikoolid, meedia ja teadlased, kes teostavad teadusuuringuid. Valitsused kohtuvad ravimitööstuse lobistidega, kes saavad mõjutada riigi tasandil tehtavaid otsuseid. Selle tagajärjel on ravimitööstusel meedia, meditsiini ja riigi tasandil otsustajate üle tohutult suur mõju. Tekkinud olukorras ei ole süüdi arstid, vaid süsteem on aja jooksul selliseks kujunenud. Meie kõigi võimuses on seda muuta. Et me oleme kõigile väga tänulikud, kõigile vabatahtlikele, ma tean, kes praegu tunnevad, et teist ma räägin. Et see on nagu uskumatu, mis tööd me siin 2 aasta jooksul teinud oleme. Kes on meditsiiniliselt nõu andnud, kes on juriidiliselt, filmide tõlkimine, artiklite tõlkimised, kodulehe tegemine, panustanud oma aega ja kõike seda vabatahtlikult. Me ei soovi kellegiga võidelda, vaid soovime teada tõde. Miks on nii paljudel lastel peale vaktsineerimist terviseprobleemid? Ei saa ju olla nii palju kokkulangevusi. Kuna mängus on Eesti laste tervis, siis peaks olema lõpuks kõigil vanematel teha teadlik otsus võimalus. Ma võin rääkida kohe ühe loo ka, mis seondub väga hästi selle. Absoluutselt. Kaameramehel on meile midagi rääkida. Aga ma räägin ühe loo kohe kiiresti otsa, et millega ma just kokku puutusin. Perearst helistab ja küsib, et kuidas tervis on. Ma ütlesin väga hea, et pole häda midagi. Teeme vaktsiini. Teeme 3 vaktsiini ja testime sinu peal. Ma ütlesin, mis mõttes? Ei noh, see on tegelikult täiesti kallid vaktsiinid ja tavalised inimesed ei tee neid. Ma mõtlesin, et okei, et noh, kui vaktsiin, siis teeme vaktsiini. Et ma kõigepealt mõtlen. Ja võtsin siis mõtlemisaega ja mida ma tahan just selle looga öelda, et tasub võtta mõtlemisaega. Ma esialgu olin nõus, et 1 vaktsiin oli vist 60 € ja 3 vaktsiini. Kusjuures makstakse peale veel, et ma sõidan vaktsiini tegema. Ja kõik makstakse kinni ja siis testitakse ja nõustatakse ja mida iganes. Ja siis ma mõtlesin, et kellele ma siis helistan. Helistan oma hambaarstile. Küsin, mis ta tema teeks. Ära tee. Siis mõtlesin, et helistan apteekrile tuttavale. Või käisin seal tähendab. Küsisin, et apteeker teab ikka vaktsiinidest rohkem. No, ta on muidugi homopaat või? Jah. Just. Jah. Ja tema ütles, et kuna ta apteegis töötab, et kui sa päris isiklikku otsus või arvamust tahad, siis tema ei teeks, ei soovitaks. See on väga hea. Siis üks selline usuinimene. Küsisin, mis tema arvab siis. Ära tee, aga see on sinu otsus. Ja üks oli mul veel. 4 oli veel. Jah, ma ikkagi korralikult uurisin järgi, et mida teha. Ja helistab mulle siis perearst tagasi, et teeme ära. Ma ütlesin, tead, et ma ikkagi mõtlesin ja natuke uurisin, et ma ikka ei taha teha. Miks sa ei taha teha? Et mina olen ju kõik oma lapsed ära vaktsineerinud ja vaktsiin on tegelikult ju väga vajalik asi ja kohe rõhuma. Ma ütlesin, tead, et ma
helistasin 3-4 tuttavale ja nad arvasid, et ei ole hea mõte ja ma olen terve inimene, et mul ei ole vaja seda vaktsiini ja nii see jutt jäi, ma ei tea, muidugi ta võib-olla enam ei võta mind vastu, aga nii oli. Võib-olla jah, et ta vaatas, et kehakaal on üle või mida iganes, aga ühesõnaga tasub mõelda, tasub uurida ja mina küll soovitan ennem seda süsti tegemist ikkagi mõelda. Helitehnik Alo. Mul on 3-kuune tütar, kes on arsti ja vaktsiini vaba. No, millest me räägime? Et mul on tunne, et enamus nagu ei vaktsineeriks Eestis, aga ainukesed, kes seda nagu siis esindavad, et peaks või et enamus vaktsineerivad, on nagu meedia, eks ole. Meedia räägib, et enamus vaktsineerivad, aga äkki tuleb välja, et hoopis 90% vaktsineeri, aga keegi ei tea, et nad ei vaktsineeri, sest keegi ei räägi sellest. Soovime kõikidele Eesti peredele tarkust teha õigeid otsuseid, südikust uurida oluliste otsuste tausta ja julgust jääda iseendale kindlaks, usaldada oma laste immuunsüsteemi. Soovime, et õige info jõuaks igasse Eestimaa peresse, kus praegu või tulevikus on päevakorras vaktsiiniteemad. Soovime kõigile tervishoiutöötajatele avatud meelt, südametunnistust, arusaamist ja koostööd vanematega, et leida parim lahendus. Soovime neile seda nii palju, et nad seisaksid tõe eest ja vaktsiinide pooldamise asemel uuriksid tõelise arstiabi saladusi. Soovime kõigile ametnikele, poliitikutele ja teistele otsustajatele samuti südametunnistust, siirust ja ausust iseenda ees. Teha õigeid otsuseid Eesti laste tervise hoidmiseks ning seista vastu külmale ärihuvile ja sellega seotud ahvatlustele. Soovime kõigile Eesti lastele tugevat tervist ja sära silmadesse. We build walls when we ought to be building bridges, and we lose touch when we ought to be holding on, and we hold back when
we really should be giving. And we hold out when we're holding on to nothing at all. Freedom from fear of certain failure. Freedom from the bar we place across every door. Freedom from things we just imagine. Freedom from all that came before. And we speak out when we could learn so much from silence. And we think twice when we shouldn't think at all. And we give in when we should stand and speak our truth. And we give up, then it's going, going, gone. Freedom from fear of certain failure. Freedom from the bar we place across every door. Freedom from things we just imagine. Freedom from all that came before. Freedom from fear of certain failure. Freedom from the bar we place across every door. Freedom from things we just imagine. Freedom from all that came before. Freedom from fear and failure, hunger and greed. Freedom from jealousy, pride, anger and hypocrisy. Freedom from everything you want but really you don't need. Freedom from glamour, illusion and insurance company. Freedom from atomic bombs and wars and penitentiaries. Freedom from pain and sorrow, poor pitiful me. Freedom from sickness and suffering, ignorance and poverty. Freedom from all bondages,